Bog, lu Hey. Ngapain? Mau lihat lagi sapu-sapu. Latar orang lu sapu, nguran nyari duit sama gua. Situ dulu yuk. Apa yang ngobrol? Iya, gue penting sama lu. Udah yuk. Apa? Ini begini, Bog. Ya. Lu nggak punya duit, Iya. gua tau gak punya duit. Oh. Gua ada ide nih. Serius lu ide? Ide apa lu? Ide jadi dukun palsu. Wah, serius lu? Ntar ketahuan gimana? Tenang aja, itu mah urusan gua. Oh, udah. Yaudah, yuk kita ke sono. Oh, udah yuk. Ya. Bog, Bog, Ya. Tapi cariin gua pasien. Ya, terus? Ntar lu dapat komisi dari gua. Ya udah, ntar gua cariin sama orang, ya. Iya. Ya, lu. Ya udah. Aduh, akhirnya bisa nyantai juga gua. Kita ngopi dulu. Ya, main game dah sekarang. Aduh, mantap. Malah dia asik-asikan main game sambil ngopi. Kamu bahasa skincare pada habis. Asik-asikan lu ya main game sambil ngopi. Skincare gua habis, beras gua habis, beras pada habis. Berusaha apa lu usaha? Beli, beli gua beras. Baru juga duduk gua. Baru juga duduk, baru juga duduk. Des tadi main game baik. Awas tuh uangnya buat apa-apaan. Beras yang kita beli beras. Eh, alah galak amat ya perempuan. Sek dah. Gua beli beras dulu dah. Lagi asik-asik. Dah, sekarang orang usaha lagi pada susah banget ya. Iya emang. Duit lagi susah banget nyarinya ini. Ya sama, keadaan gue juga lagi kayak gitu sekarang. Ya karena kita nih ya, taunya orang-orang pada apaan? Punya kejerat online tuh, pinjaman-pinjaman online. Gue mah biar kata susah kagak main, gue mah begitu-gituan. Ah, benar lu. Ya sekali-sekali doang. Jangan juga keseringan begitu. Cuma kalau lagi banyak juga apa? Orang pesugihan. Lu tahun berapa lahir? Emang udah tahu lu pesugihan kayak gimana? Gue mah kagak percaya begitu-gituan. Lu juga lagi susah ya sekarang ya? Iya, emang lagi belum kawin nih. Gue ada ide. Apa tuh? Nih, tapi bagi gue ya ntar ya. Ya apaan dulu? Ya, jadi begini, kita nyari tante kan tampang lu lumayan nih. Lu gua tawarin ke tante-tante bagaimana? Buset, gue dijual. Ya, ya, ya udah gimana, mau gak lu? Ya, ntar aja kita omongin tuh, Pak. Ini ngomong-ngomong sepi banget ini. Kita ngopi dulu dah. Tuh, gua bikin kopi dah. Bikin dah. Ya. Yuk. Udah noh. Bukan pasien. Jantan doang nih. Tapi susah nih. Tak pernah. Agak apa yang Dek? Eh, Bung, nggak lagi nyantai we ini nungguin si Jabra bikin kopi. Lu kenapa datang puyeng? Iya bu, lagi puyeng banget ya nggak punya duit. Ah, muka jantan doang. Tapi susah. Mau kaya nggak? Lah, mau kaya? Lah gua juga mau, ntar lu. Wah, mau gua ikutan. Gua juga mau jadi kaya mah. Gimana caranya? Ntar lu datang tempat tanya mama. Tempat ayam mama. Iya. Sono, so. Ya udah samperin aja kalau emang bener mah. Udah kita ke sana dah. Ya udah, bener lu datang soalnya. Iya. Ya udah. Ini ngopi dulu, ngopi dulu, ngopi dulu. Udah. Nggak mau? Embung wah. Ya udah. Eh, betul ya? Ya, lah coba itu. Lu, Jadi kaya. lu percaya itu sama bocah? Ya diajar susah. Iya, kita juga belum tahu buktinya bagaimana. Ya, kita samperin aja. Kita kalau enggak ya, pokoknya kita udah tahu channelnya kalau mau jadi kaya kemana. Hah, pusing banget pala gua. Punya bini apa gua lah ngeluh mulu, nuntut mulu. Bocah no. Duduk, duduk. Sini, sini, sini. Apa lagi sih? Lu dengerin gua dulu dah. Ngapa sih, A? Puyeng pala gua, Yud. Bagaimana mulanya emang? Bini gua bikin puyeng baik. Ngapa lagi? Minta anuan yang bedak-bedakan skincare. Bedak-bedakan, Iya, iya puyeng gua. Udah pada habis itu. Habis kali mah. Kagak punya duit gua. Ya ngobrol sama kita ya. Ya makanya kita sama juga ini begini. Deh. Oh iya, ini gua biar jadi orang kaya bagaimana nih? Biar bini gua kalau mau apa-apa bisa gitu. Nah, solusi itu. Iya itu. Ngapa ini? Jadi tadi si Jebuk sini Mm-mm. ngasih saran nawarin gue biar jadi kaya nih berdua. Caranya katanya nemuin ayam mama di tempatnya. Kata dia Nggak tahu deh caranya gimana, tapi si Ayah Maman yang tahu. Iya, kita juga belum sempat sono soalnya. Oh gitu. Heeh. Ya kalau mau lu duluan dah. Gua ntar sama Yudi kalau emang bener lu berhasil, gua juga mau. Mm-mm. Ya mau dah gua, pala gua puyeng gua, sama bini Pepet gua. kan? Iya. Ya lagi kepepet lu gimana? Ya udah Nuntut samperin. mulu pokoknya. Ya ntar dah, gua kesana dulu dah. Tahu Iya dah. rumahnya kagak? Tahu tahu gua mah. Udah samperin sana dah. Ya udah makasih ya. Ya. Siapa tahu gua jadi orang kaya. Hah? Sama kita juga pengen. Iya dah. Samperin bini dulu. Iya, iya. Ah, orang ya pengen kaya semua. Ntar nggak ada yang miskin gitu mah. Ah. Ah, namanya rezeki mah ya siapa yang tahu. Siapa tahu si ayah mama bisa nolongin gua nih. Lah, jebuk ini. Iya. Eh, lu lihat ayah mama gak, Bu? Ada di situ Tampin. Ada di sono. Ada. Emang itu si ayah mama bisa bikin orang jadi kaya? Bisa pasti. Dia orang kaya. Oh begitu. Iya. Gua pengen jadi orang kaya nih. Ya udah bener ente ya mama, ente pasti kalau kaya. Oh gitu, gua pasti jadi orang kaya nih. Iya, serius. Ini. Ya udah. Udah gua samperin dulu dah. Ya udah gua balik dulu ah. Ayo, sip, makasih ya. Iya. Pusing sampai ngeliatnya gua. Wah, lagi apalagi ini. Waduh, geboy coy, geboy. Mantap dah. Wah, keren lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ada tamu. Eh, mama. Ya, saya bukan ayah mama, saya mbah panggilannya. Mbah, Iya, udah ganti namanya. ganti. Eh, saya mau minta tolong. Minta tolong apa? Iya begini, saya kan di rumah kan bini saya ngeluh mulu, saya kagak punya duit, pokoknya ngerongrong bae dah. Saya pengen dibikin jadi kaya gitu. Oh, pengen kaya ente. Iya, Gampang kalau mau kaya mah. bagaimana caranya? Nih, ente ntar ke rumah ke sono. Rumah yang mana? Sono kan rumah banyak. Ntar salah rumah lagi, rumah siapa tahu. Rumah yang paling gede di depannya kan ada pun seri. Nah, di pun seri situ ada duit, ada emas. Rumah yang ono yang ada pohon ceri yang rumahnya tingkat. Iya, yang gede. Wah, iya. Duit apalagi menumpuk-numpuk. Bener ini mah, bener ini. Ya udah kalau gitu saya berangkat dah ya. Oke, Iya dah. saya pamit. Eh, tar dulu. Pulusnya belum. Buset, pulus. Belum juga jadi orang kaya udah dimintain pulus baik. Lah itu mah nomor 1 pulus mah. Cuman ada 37.000 ini. Ya udah dah, nggak apa-apa. Nggak apa-apa ya. Iya, Ikhlas ya Mbah ya. iya. Iya, banyak banget kembang itu. Iya, ambil Ya, saya dah pamit. kembang, ambil kembang. Ya, Assalamualaikum. Salam. Nah, emang enak dia buat tipu. Hahaha. Wah, ini dia nih rumah tingkatnya nih. Lah, ini iya ini pohon cerinya. Pasti di sini nih. Banyak emas nih sama duitnya nih. Gua cari ah. Mana dia ya? Pasti ada nih di sini nih. Di lubang-lubang ini nih. Kok kagak ada ya? Biadab buat saya mama gue dikerjain. Brengsek banget. Lah, lu lagi ngapain tuh, Pak? Lu Cet, lagi nyari emas sama duit. Lu ngaco bae, emang ada emas di sini? Ada, gua kata si mbah ayah mama. Ya elah, gue baru aja dikerjain sama dia. Jangan percaya. Dikerjain? Iya, brengsek emang tuh bocah. Kerjain apaan lu? Lah gua dikerjain dong ini. Iya. Mau bae lu. Kagak. Lu dah, lu bubar dah. Ya udah sono dah. Kalau ketemu dia bilangin gua mau tabuk. Hei, ngapain lo? Berak lu ya situ? Enak bae, Pak RT saya dikata berak. Ngapa emang? Saya lagi nyari emas sama duit. Gila kali ya? Emang emas ada di situ? Ada kata si mbah ayah mama. Ah, goroh. Kalau ada mau gue duluan ambil. Kali ada di situ emas. Lu pergi. Bikin balabe di sini lah. Pergi, gua nggak mau tahu. Pergi. Ah, pergi ya. Pokoknya gua nggak mau tahu, pergi. Galak amat Pak RT. Dah. Masa iya ini gue ditipu ini? Aduh. Ntar gue diomelin bini gua ini. Mana tadi duit buat disuruh beli beras lagi. Aduh, gimana ya? Ah, gue samperin beda ke rumah yang tadi dah. Samperin dulu dah. Brengsek banget nih kalau begini. Gue dikerjain ini namanya. Aduh, emosi nih, gue sikat nih bocah nih. Assalamualaikum. Itu orang ngapain sih? Assalamualaikum, assalamualaikum mulu. Assalamualaikum. Rumah kosong apa? Aduh, dikunci lagi. Oi, oi, ngapain? Mau maling lu ya? Ini, Bang, orangnya kemana ya? Lu nyari siapa, abang-abang? Ini si Mbah, Mbah. Mbah. Iya, Mbah Dukun. Mbah Dukun. Lu nggak lihat ini? Nih, lu baca, rumah kosong dikontrakan. Bang, saya jelasin, dengerin nih. Saya tadi kemarin, saya pengen minta tolong jadi orang kaya. Hah? Begitu. Terus saya kasih duit dia. Terus? Ternyata saya dibohongin. Sekarang saya mau tagih nih duit saya. Iya, lu nya juga yang gila. Lu makanya kalau mau kaya, kerja lu. Jangan mainan mbah-mbahan. Yaelah, Bang, namanya zaman lagi susah, kerjaan susah, umur udah tua. Udah, lu jangan melas-melas di sini ya. Lu udah tahu ya, ini rumah kosong. Jangan dicari-cari. Ntar lu digeruduk warga, dikira maling. Lah, urusan saya sama si Mbah gimana? Oh, itu urusan lu. Udah, cabut, cabut. Ya, gua mau pergi. Awas lu masih di sini. Lah, gimana Oke? ini? Set deh. Aduh, apa sih nama gua? Ah, Bu, nih hasil duit kita nipu. Nih lu gue bagi segini. Nih buat gua. Ah, no dia no bocahnya. Woi, Wah, kita ketahuan, Bung. Lari kabur. Eh, jangan lari lu. Buset deh, kemana bocah? Udah hilang aja lah, Kak. Wah. Brengsek banget tuh bocah. Pada kemana itu larinya? Aduh, pusing dah gue ini. Mana duit buat beli beras bini gua. Aduh, bini gua ngomel dah ini. Aduh, pusing pala gue ini. Aduh, Kita pengen ke kaya. rumahnya mamanya dah. Jadi susah begini. Aduh. Lah. Ini ngapain dia di sini? Oh no, si Mbah, Mbah. Mbah mana? Siapa? Mbah si ayam mama. Ngapa sih ayam mama? Aduh, duit gua. Duit gua. Duit lu ngapa? Gua ditipu sama si Mbah. Oh, dia ditipu. Tolongin Kita nggak gua. jadi ke sana ya? Iya. Aduh. Kalau kaki kita susah juga, Bang, kita tipu. Eh, tolongin gua. Lu ngapa Buset, sih? oh, lu kejar. Aduh, gua puyeng ini. Udah, lu ntar gila dah, lu angkat aja nih. Eh, Lu pengen kaya duit ya? gua, duit gua. Aduh. Lah, nyusahin aja dah. Banget lu tua-tua. Ini gua ngerongrong ini. Gua pengen kaya. Kaya kagak, malah gila lu. Dah.